Verður fólk háð mér? Já, en það bara af því að ég svo góður vinur. Til dæmis, þá reyni ég að gera hvert einasta moment, bara aðeins skemmtilegra. Quack, quack. pláss fyrir mig? Ég með alls konar tricks til að halda vinum mínum við efnið. Vinum mínum finnst ég hafa mjög hvetjandi áhrif. Kom allir kallir minn, keyrum bara hérna upp kantinn, ekki flókið. Þetta æðislegt. Heyrðu, dómari! Ætlaðu að gera þetta svona? Ég svona vinur sem alltaf til staðar.